Salvete multum, sodales. Haec series hodie non est Ludamus cum Lac, sed est Legamus cum Lac. Est series spectaculorum in qua Latine loquimur, locos Latinos legentes. Salve multum, Graham Auguste, salve multum, amice care mi, ut valeis tu hodie? Hoc scire pervelim. Et salvete ceteri spectatores qui adestis nobiscum. Hodie habeo in animo non ludere, mirum est, scio, id quod dico, immo vero legere locum Latinum, locum selectum ex libris Latinis, quod quidem olim feceramus Idibus Martiis ad Caesarem quodammodo celebrandum. Bene, hoc primum rogo omnes spectatores, estne musica satis bona, id est potestis audire musicam, neque nimis magna voce auditur? Bene. Et ecce Brandonus etiam adest, salve multum, Brandone, gaudeo multum te quoque bene valere. Et, oh, legemus, non habeo petessum cogitandum, bene. Bene habet, sine curasis, Grahama, non opus est petaso cogitandi, vel petaso cogitario, quidquid id est. Nam adsumus tantum ad lente iucundeque legendum una. Musica est bona, gratias ago, Grahama, hoc est quod scire volueram. Bene. Et ut vales, Grahama mi carens, petaso tuo cogitandi, cogitario? Bene, et ceteri spectatores, salvete multum, gaudeo admodum vos omnes adesse, ignoscatis mihi, nam inspicio aliquid apud computatrum meum modum. Nuper legebam Ad Herennium, sic Rhetorica ad Herennium, quod opus ipse maximi facio, maximi aestimo. Bene, sodales, antequam legerimus, habeo pauca quae vobis dicere nuntiareque velim. His diebus valde negotiosus sum, et ilsa quoque sane est negotiosa, ea enim Bostoniae hodie versatur, neque hic ut solet diebus Iovis. Diebus Iovis soleo eam excipere ab urbe Vicingia, nisi fallor, vocatur, vel quidquid id est. Salve multum, Romane Cornix, salve, salve, salve. Ergo eam excipere soleo, sic ex ea urbe et ea tramine vecta illam urbem petit. Bostoniae tamen versatur etiam nunc, nam hodie, die Iovis dico, apud nos versatur amicus Hispanus, quocum ipse versabar mense Novembri in ea discipulorum magistrorumque permutatione, quod fortasse Hispanice diceretur intercambio. Nos enim vices nostras commutamus, ita ut cultum civilem, qui cultura dicitur, cibos et alios mores utriusque terrae experiri possimus. Quam causam? Ipse mense Novembri Hispaniam petebam et ille benignissime hospes me tractavit, hospitem. Et ille iam apud me versatur hospes, et equidem hospes eum bene tracto, ut spero, ut conor. Et hodie, bene, singulis diebus, o sodales, singulis diebus mane me lectioni do, me legendo do, conor legere Latine. Et his diebus multum versor in Aulo Gellio. Et hoc dici potest, nonne, versor in auctore. Versor in auctore significat lego auctorem. Ergo versor multum in Aulo Gellio, qui auctor maximi meas sententias faciendus, ille est maximi momenti, bene, sed, bene, Utcumque, multum, multum Hercle placet sic legere Aulum Gellium. Et Aulum Gellium hodie legebam, paginas librorum eius volvebam, praecipue libri sexti. Legebam paginas libri sexti, et in libro sexto, in capitulo primo illius libri, ille aliqua scribebat de Publio Africano, de Publio Scipione Africano. Et bene, ergo hoc legemus etiam hodie, si vobis placuerit. Bene, placetne consilium, placetne propositum? Propositum est nobis legere capitulum primum libri sexti Auli Gellii, in quo ille narrat de ingenio atque quibusdam aliis admirandis de eo Publio Africano Scipione Superiore. Bene, si placet, hoc hodie agemus. Sodales, etiam hoc est quod dicere debeo, cras adesse non potuero neque die Saturni, nam, ut dixi, apud nos versatur noster hospes Hispanus, et nos urbem Bostoniam petimus cras et die Saturni, ut occasio detur ei urbium Americanarum invisendarum, et sane Bostonia multum Hercle placet. Bene, sodales, sat initii, sat verbi, incipiamus legere. Bene. Fortasse videri, quomodo possumus dicere ut Anglice, what a, si dicor, what a treat. Bene, cum dicamus what a, hoc est quam. Quam bonum, vel quam vir, what a man, sic, quam bonum est, how good, aliquid eius modi, ergo what a treat, fortasse quam iucundum, quam bonum, hoc dicere possumus. Semper adsunt tibi, Garai Hama, in talibus rogandis. Bene. Fortasse debeo. Bup. Oh, di boni. Ignoscatis, volo fortasse menuere paulum haec. Nam non bene videri possunt. Fortasse possum hoc agere, ecce. Ah, hoc removebo fortasse. Ignoscatis mihi. Bup. Oh, ecce nolo. Bene. Hoc agam, ut prima verba legere possimus sine difficultate, et postea rem augeam, ut sit fortasse. Toti quadrato. Bene. Bene, sodales. Legamus. Ergo, si nondum legistis opera illius Auli Gellii, salve multum, Jao da Cruz, bene, salve multum, salve multum, amice. Si nondum legistis opera Auli Gellii, hoc scitote: Aulus Gellius scribebat opus quod vocatur Noctes Atticae, ecce Noctes Atticae. Ille plus minusve vixit his annis, id est ille natus est plus minusve anno 125 post Christum natum, et mortuus est plus minusve circiter anno 1080. Non millesimo, 180, ignoscatis mihi. Bene, et in praefatione illius libri ille loquitur de eo quod facere vellet. Ergo, hoc est quod facere volebat. Id est, proinde ut librum quemque in manus ceperam seu Graecum seu Latinum vel quid memoratu dignum audieram, ita quae libitum erat, cuius generis cumque erat, indistincte atque promisce adnotabam eaque mihi ad subsidium memoriae quasi quodam litterarum penus reconveniebat. debam. Ergo ille volebat colligere omnia Graeca Latinaque quae sibi placebant ita in hoc libro, in hoc opere, et vocatur Noctes Atticae, nam ille, ubi est, Athenis versabatur, ubi nam est, ignoscatis mihi dum hoc inspicio, in praefatione possumus hoc videre, sed non meminī quoto in capitulo. Bene. Sed ille Athenis versabatur et elucubrabat. Elucubrabat. Id est noctu ille. Ah, ecce. Sic quoniam longinquis per hiemem noctibus in agro, sicuti dixi, terrae Atticae, id est Athenarum, commentationes hasc eludere ac facere exorsi sumus, coepimus idcirco hanc ob causam, eas inscripsimus noctium esse Atticarum, nihil imitati festivitates inscriptionum, quas plerique alii utriusque linguae scriptores in genus libris fecerunt. Ergo, in libro sexto est titulus capituli, et singula capitula singulos titulos habent. Admiranda quaedam ex annalibus sumpta de Publio Africano Superiore. Ergo sunt aliqua quae admirabatur ille Aulus Gellius ex annalibus. Et quae sunt annales? Qui sunt annales? Annales est opus historiae, est opus in quo res gestae scriptae sunt. Et res gestae sic scriptae sunt secundum annos, ergo annales vocabantur, annales vocabantur. Ergo haec sunt quaedam quae admiramur, quae admirari debemus, quae sumpta sunt ex annalibus, et sunt de Publio Africano Superiore. Et sane Publius Scipio Africanus est ille qui vicerit, est ille qui vicerit Hannibalem in proelio, vicerit Hannibalem, vicerit Carthaginienses in proelio secundo, in proelio altero Carthaginiensium. Bene? Ergo hoc est. Bene. Sumus parati? Sumus parati ad legendum? Sumus parati ad discendum de Publio Scipione Africano? Ita sumus vade parati. Bene. Paratus est noster Graehama, ceteri vos parati estis. Bene. Placet, optime. Tu habes Loebem, bene, editionem Loebianam, bene. Et bibo aquam, ignoscatis. Bene. Et hoc dicam, sodales. Si quid non clarum est, si quid non manifestum est, quaeso ut mihi dicatis, ut mihi scribatis id quod minus manifestum videatur. Nam si quid minus manifestum est, si quid minus clarum est, minus vobis patet, ego rem pro viribus meis explicare conabor, ego conabor quantum possum vobis explicare quid sit quod manifestum non videatur. Bene, ergo, prima pars. Quod de Olympiade Philippi regis uxore Alexandri matre in historia Graeca scriptum est, id de Publii quoque Scipionis, ignoscatis. Bup. Idque de Publii quoque Scipionis matre, qui prior Africanus appellatus est, memoriae datum est. Bene. Ergo sunt quattuor nomina, quattuor nomina quae inducta sunt, quattuor nomina quae dicta sunt hac in parte. Bene, ignoscatis mihi, est difficultas hic quaedam potius. Bene. Ergo est Olympias, Philippus, Alexander et Publius Scipio. Bene? Publius Scipio Africanus. Et Olympias fuit uxor. Fuit uxor. In matrimonio coniuncta est. Matrimonio coniuncta est Philippo regi. Sane hic est Philippus Macedonicus, qui olim regebat Macedoniam, ille fuit rex Macedoniae, et illud quod de Olympiade uxore regis Philippi, quae erat quoque mater Alexandri Magni, nonne Alexander Magnus ille Macedonicus, qui imperium maximum tunc temporis habebat, in historia Graeca scriptum est. Id est, quod scriptum est de Olympiade, id quoque, id quod scriptum est de Olympiade, quoque de Publii Scipionis matre, id est de matre Scipionis Africani, qui Prior Africanus appellatus est, ille Primus Africanus appellatus est. Nam fuerunt etiam alii duces Romani, alii duces, alii imperatores Romani, qui nomen sibi subserunt Africani, et ille fuit primus qui appellatus est, qui nominatus est, qui nuncupatus est Africanus. Et id quod de Olympiade, quoque de Scipionis matre, memoriae datum est. Ergo plus minusve scripsit, sic datum est memoriae. Bene? Et, bene, posteritati datum est. Suntne roganda? Estne hoc manifestum? Estne hoc clarum? Estne hoc perspicuum? Intellegimus rem? Possumus pergere? Ita possumus, ita non possumus. Id est, bene, Publius Scipio est primus homo qui Africanus appellatur, an est primo Africanus appellatur dein Publius? Ah, bene rogas. Est primus qui Africanus appellatur. Nam Africanus, Publio Scipio Africanus significat eum fuisse primum qui Africam vicit. Sicut etiam imperatores Romani nomina sibi indiderunt, nomina sibi induerunt, dederunt, Africanus, Germanicus, Britannicus, si Britanniam vicit. Si Britanniam vicit, est Britannicus. Si Africam vicit, est Africanus. Si Germaniam vicit, superavit, est Germanicus. Sic, Germanicus Africanus. Ergo est primus Africanus. Fuerunt alii duces qui Africani vocabantur, quia alii duces quoque Afros vel Africanos vicerunt et superaverunt. Bene. Bene rogavisti, Grahama. Suntne alia roganda? Alia quae rogare volumus in hoc textu, in hoc loco quod legimus? Etiam, sodales, bene videor et bene audior? Me bene audire potestis, me bene videre potestis? Suntne omnia bona in re technica? Bene. Pergamus. Nam et Gaius Oppius et Iulius Hyginus aliique, qui de vita et rebus Africanis scripserunt, matrem eius, ignoscatis, camera obstat quominus bene videam, bene, matrem eius diu sterilem existimatam tradunt, Publium quoque Scipionem, cum quo nupta erat, liberos desperavisse. Bene. Ergo, nam, nonne, sicut quia, nam et gratias tibi ago, Romane Cornix, gaudeo omnia bona esse, bona videri. Bene. Nam et Gaius Oppius et Iulius Huginus aliique qui de vita et rebus Africani scripserunt. Ergo, ecce, Gaius Oppius et Iulius Huginus fuerunt homines qui historias scribebant, vel saltem scribebant de Publio Scipione Africano, sic putabatur esse memoratu dignus ille Scipio Africanus. Bene? Ergo illi de eo scripserunt, et quid scripserunt? Scripserunt matrem eius diu sterilem existimatam tradunt. Tradunt, dicunt, dant. Sic, id est, tradunt per litteras, per saecula, ad nos, nobis tradunt. Ergo, quid tradunt? Tradunt matrem eius, matrem Alexandri, non Alexandri, matrem Africani, tradunt matrem existimatam, putatam, homines putabant, homines existimabant, homines censebant eam potius, est matrem, esse sterilem. Sterilem. Et sterilis significat idem ac quod Anglice significat. Femina sterilis et vir sterilis est vir vel femina quae liberos parere non potest. Ergo ea non potuit liberos habere. Sic Gaius Oppius, Iulius Hyginus, aliique homines, sic tradunt. Tradunt matrem sterilem existimatam esse. Homines putabant eam sterilem potius, non sterilem, sterilem ignostatis. Sterilem esse, ut dixi, non potest filios filiasque parere, non potest producere liberos progenies talia. Bene. Et quoque tradunt, ergo tradunt matrem eius diu longum tempus sterilem existimatam tradunt, tradunt Publium quoque Scipionem, id est Publius Scipio non est Africanus. Publius Scipio est pater Africani. Sunt multi Publii Scipiones, et hic Publius Scipio est pater Publii Scipionis non superioris, sed Africani. Bene? Ergo Publium quoque Scipionem, cum quo nupta erat, ergo uxor erat eius, ille liberos desperavisse. Quoniam mater Africani sic existimabatur sterilis esse, Publius Scipio sic etiam desperebat liberos, est bene, filium vel filiam numquam habebo, desperabat. Estne hic Publius Scipio vir amplissimus qui Tiberium Gracchum privatus interfecit? Bene rogas, non sum totus certus, Non sum totus certus, nam ille Publius Scipio, audixi sunt multi Publii Scipiones, et bene. Fortasse? Sic dixit Cicero sane in capitulo tertio orationis in Catilinam habitae, nonne? An vir amplissimus Publius Scipio sic, sed bene, non probe memini, non probe memini. Sed bene fieri potest. Ah, bene, fortasse non? Nescio. Bene, debeo cogitare de hac re. Debeo cogitare de hac re. Nam non, fuit Publius Scipio Nasica. Fuit Publius Cornelius Scipio Nasica. Nam Tiberius Gracchus interfectus est anno 132. Ergo sunt fere 100 anni inter hunc Publium et eum Publium. Sic, sic. Ergo non est. Sed bene rogas. Non fortasse 100 anni, sed 70 vel aliquid eius modi. Sed bene rogavisti, multum placet. Ergo hic Publius Scipio putabat se numquam habiturum esse liberos. Numquam habebo liberos, non ero pater, fieri non potest, nam uxor mea sterilis est. Suntne roganda? Estne hoc clarum? Estne hoc clarum? Estne hoc perspicuum? Omnia bona sunt? Omnia bene se habere videntur? Bene. Ergo pergamus. Opus est mihi roganda servare usque ad finem sententiae. Bene. Placet, placet. Well, haec est sententia. Nonne? Ecce sententia. Bene. Ergo, si habes quod roges, roga libenter. Perspicuum plus minusve, bene. Gaudeo, plus minusve perspicuum, gaudeo. Bene. Legamus hanc sententiam, fortasse. Bene. Postea in cubiculo atque in lecto mulieris, cum absente marito Cuban sola condormisset, visum repente esse iuxta eam cubare ingentem anguem, eumque his qui viderant territis acclamantibus elapsum invenire non quisse. Bene, haec est sententia proxima. Ergo postea. Postea, post haec. Post haec, post ea, in cubiculo atque in lecto mulieris. Sane mulier est mater Africani. Ea, va bene, cum absente marito Cubans sola condormisset. Ergo ea est in lecto suo sine marito. Sine marito. Hoc placet, nonne? Cum absente marito. Cum absente marito significat sine marito. Nonne? Cum absente marito. Sine marito. Ea cubans, iacens, cubans. Et sola est, nam abest maritus, condormisset, id est dormiebat, dormiebat, ergo dum dormiebat, quid factum est? Visum repente esse iuxta eam cubare ingentem anguem. Sic. Ergo fuit, visum est Repente, subito, subito, quid visum est? Visum est, quid visus est? Anguis, anguis, anguis ingens. Et quid est anguis? Anguis est serpens. Est serpens. Ergo anguis visus est subito iuxta eam esse. Et quid est iuxta fortasse? Ecce. Ecce liber. Hic liber est iuxta me. Est iuxta me. Saepe homines amore inter se coniuncti in eodem lectulo, in eodem lecto dormiunt iuxta alter alterum. Ergo maritus iuxta uxorem, vel uxor iuxta maritum, vel maritus iuxta maritum, vel uxor iuxta uxorem, rem tenetis. Ergo iuxta eam cubare, iacere, sic, quasi apud, quasi apud, ita vero. Ingentem anguem, ingens sane significat valde magnus, valde magnus anguis. Eumque, eumque his, qui viderant, territis et clamantibus elapsum invenire non quisse. Ergo, id est his hominibus qui eum viderant, est quidem, Anglice iuxtapositio est ponere iuxta, sic. Ergo eum anguem, eo angui viso terrebantur et clamabant. Et his homines qui viderant, nonne, his hominibus qui viderant eum territis et clamantibus, homines non potuerunt. Quisse est ex vocabulo queo, queo, queere, sic, et significat posse. Ergo non quisse significat non posse, vel non potuisse. Ergo ille elapsum, elapsum quasi significat abest, nonne, nam labor, labor labi, lapsus sum, elabor, relabi, elapsus sum, significat cadere fere, sed sic quasi ex manibus devenire. Ergo non potuerunt illum anguem elapsum invenire, eum inveniri non posse, non quisse. Ubinam est anguis? Subito abest. Ille elapsus est. Ille anguis elapsus est. Bene. Estne hoc clarum, estne hoc perspicuum? Sumusne in oratione obliqua? Sumus, bene, mea sententia haec sunt infinitiva, vel hi sunt infinitivi historici. Saepe cum rem narramus, saepe cum rem narramus historicam, utimur infinitivis, Sallustius hoc multum agere solet, et Tacitus hoc multum agere solet. Cum rem narramus, utimur quod vocatur infinitivus historicus. Et significat tempus praeteritum. Ergo visum esse est pro visus est, quisse pro quid, et sic cetera, cetera talia. Estne hoc perspicuum? Condormisse significat dormire plus manusve. Con significare potest varia, nam pendet ex vocabulo. Condormire significat vere obdormire, incipere dormire. Etiam ingentem anguem visum ergo accusativi sunt utendi? Sunt, sunt. Sic. Nam saepe in infinitivis historicis sic dicunt quia est vocalem sicut tradunt vel dicunt. Sed deest, non possumus videre, ergo postea tradunt haec omnia factum esse. Postea dicunt, historici dicunt, historica tradunt, pa, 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 pa. Ergo est sicut hoc vocabulum adest hic, quamquam vere non adest. Ergo condormire significat incipere dormire. Sicut Caesar, Caesar quoque hoc facit, ita est ut dicis. Bene. Sumus parati? Possumus pergere? Omnia intelleguntur, nihil obstat nobis. Nihil hic. Bene. Legamus usque huc igitur. Bene. Id ipsum Publium Scipionem ad haruspices retulisse, eos sacrificio facto respondisse fore ut liberi gignerentur, neque multis diebus postquam ille anguis in lecto visus est, mulierem coepisse concepti foetus signa atque sensum patii. Bene. Bene, gaudeo, gaudeo. Gaudeo omnia perspicua esse, libenter agimus. Ergo, id ipsum Scipionem ad haruspices retulisse. Ergo, Publius Scipio sane audivit ex uxore sua anguem subito, repente visum esse in lecto, et ille id ipsum, id est hanc rem, narravit, retulit, narravit ad haruspices. Et qui sunt haruspices? Sane, haruspex vel haruspices sunt homines qui ex visceribus et ex aliis talibus rebus futurum futura et voluntatem deorum scire conantur. Ergo fortasse sumunt viscera, sumunt intestina aliaque talia, ea inspiciunt et dicunt: "Ah, bene, hoc est omen bonum, hoc est omen faustum, hoc est omen cui fidere possumus." Et hoc est haruspex. Ergo Publius Scipio, vir religiosissimus, nam boni Romani sic religionem Romanam sequebantur, neque dico religio sensu nostro, sed sensu antiquo. Haruspex est sicut ea quae apud Delphos erat, sed haruspex potius inspicit, ut dixi, viscera et alia. Bene. Sed sic, nam vocabulum, hoc est vocabulum compositum. Est vocabulum compositum. Illud harus venit ex, well, haru potius, non harus, sed haru venit ex radice Proto-Indo-Europaea, quae radix significat viscera vel intestina. Et illud spex significat spicere, aspicere. Ergo haruspex viscera inspicit. Sed, et bene, Joao, bene dicis, sed haruspices non probe, fortasse aves aspiciebant. Nam aves augures aspiciebant. Augur fuit homo qui futurum et voluntatem deorum et voluntatem divinorum et numinis in sic scire conabatur. Ergo auspex vel augur est qui aves spectabat, et haruspex est qui viscera inspiciebat, et ea Pythia est apodelphos fuit Pythia, et ea non inspiciebat aves, neque inspiciebat viscera humana, ea tamen accipiebat nuntia deorum per enthusmiasmum. Nam enthumos significat fere accipere deum in se. Ergo ea per Apollo ipse per os Pythiae loquebatur. Bene. Ergo haruspices viscera inspiciebat, eos, id est haruspices, sacrificio facto fecerunt hoc. El haru de her, nonne, id est ex quo nunc in Anglia habemus yarn. Sic est. Est ut dicis, Grahama. Bene dicis. Optime. Ergo sacrificio facto respondisse, eos respondisse futurum esse. Ergo responderunt, erunt. Et quid erit? Ut liberi gignerentur. Ergo ea femina putabatur esse sterilis, sed ecce liberos pariet, liberos gignet, neque multis diebus, ergo mox postquam ille anguis in lecto visus est, post hoc factum, eam mulierem coepisse, incepisse, signa atque sensum pati concepti fetus. Ergo signa sunt sicut symptomata, Graece symptomata, signa, sensum, sane consentimus, pati, pati hic est fortasse ferre et experiri, et signa sensumque concepti fetus. Iam quid facit anguis, anguis improbus? Placet, placet. Bene. Fuit, oh, marite, fuit anguis. Fuit anguis. Non, bene. Sed, bene. Quid factum sit nescimus. Sed placet, placet. Et hoc traditum est. Hoc traditum est. Bene. Et ecce hoc quoque de Olympiade scriptum est. Nonne? Hoc quoque de Olympiade de matre Alexandri Magni quoque dictum est. Bene. Suntne roganda? Suntne quae interrogare velimus hac in sententia, his in versibus? Omnia bene se habent, omnia manifesta videntur nobis. Dum vos scribitis hoc, ego potionem peto. Bene, potionem spumantem habeo. Fieri potest, fieri potest sane ut Publio Scipio ipse fuerit sterilis, sed omnia haec sunt quasi fabulae. Non sunt vera. nullo modo sunt vera, haec dicta sunt, nam, ecce, hoc dictum est de Alexandri matre, sed, ut dixi, est quasi mythos, est fabula, non est verum, sed est aliquid mirifici atque admirationis praecipuae. Et voluerunt Romani Publium Scipionem Africanum quodammodo coniungere cum Alexandro Magno. Nam Publius Scipio Africanus dicebatur esse summus inter summos duces numerandus Romanorum. Quamquam causam sic ille coniunctus est. Non est, nihil hic mea sententia est verum. Nihil est verum. Est admirandum, sed nihil verum est. Mea sententia. Sapit. Pergamus, sodales. Bene. Bene. Ut dixit Gandalf. Sic. Verum est. Nescio de vobis, sed omnino credo. Bene, bene. Nescio an vos idem sentiatis necne, sed bene. Facile adducor ut credam illum anguem esse patrem, bene, esse patrem Scipionis. Bene. Legamus, pergamus, sodales. Facete dictum, facete dictum, iocose dictum. Et Graehama quoque sic adducitur ut hoc credat. Gaudeo. Numquam scis. Bene. Exinde mense 10 peperisse natumque esse hunc Publium Africanum, qui Hannibalem et Carthaginienses in Africa bello Poenico secundo vicit. Ergo, exinde mense 10, ergo post 9 menses, exinde mense 10 peperisse, bene, fortasse non ille sonus, non est tali modo, nullus infans sic partus est tali sono, bene, sed subito natus est Publius Africanus, et est ille Publius Africanus, qui Hannibalem et Carthaginienses in Africa bello Poenico secundo vicit. Oh, salve Nolan! Oh, gratias! Gratias tibi agimus. Bene, Ilse et ego habemus in animo fortasse semel in mense hoc agere. Semel in mense. Non semper, fortasse semel in mense. Nam volumus etiam ludere, nonne, et hoc placet. Sed gaudemus prorsus hoc tibi placere, hoc te delectare. Hoc est satis perspicuum, nonne? Haec sunt satis perspicua. Possumus pergere, rem tenemus, rem tenemus. Exinde significat fere deinde. Exinde significat deinde. Bene, ergo est fere idem. Ex eo tempore. Inde ex eo tempore. Exinde. Bene. Bene. Pergamus. Oh, non legi potessi hoc ago. Bene. Fortasse maiores iam faciam litteras. Boop. Oh, innoscatis. Non, non. Ubinam sumus? Aha. Sumus hic. Aha. Bene. Litteras maiores feci, quo facilius videre possimus. Bene. Quid est? Sed et eum impendio magis ex rebus gestis quam ex illo ostento virum esse virtutis divinae creditum est. Ba, bae. Bene, ergo. Sed et eum impendio magis ex rebus gestis quam ex illo ostento virum esse virtutis divinae creditum est. Ergo ille creditus est. Sic creditus est esse virtutis divinae. Homines credebant eum esse virtutis divinae magis ex rebus gestis. Magis ex rebus gestis quam ex illo ostento. Et quid est ostentum? Quid est ostentum? Bene, ostentum scribo iam. Sane est id quod ostenditur. Ostendam est id quod ostenditur. Ergo significat omen, significat augurium, significat monstrum etiam, significat prodigium, sic, prodigium, omnia haec. Omnia haec sunt plus minusve synonyma, ergo ille putabatur magis ex rebus gestis quam ex illo ostento, ex illo omine, ex illo prodigio esse virum virtutis divinae. Ille habet virtutem divinam, sic hanc ob causam. Et bene. Sunt interroganda? Et impendio hic est adverbium, ignoscatis, non explicavi, non explicui. Impendio hic est adverbium. Est adverbium quod significat multum, valde, sic. Significat ergo impendio magis, significat multo magis, multo magis. Ille, sed creditum est eum multo magis ex rebus gestis quam ex illo ostento virum esse virtutis divinae. Ille sane, sine dubio est, habet divinam virtutem, non solum ob illud ostentum, ob illud prodigium, omen, augurium, monstrum, sed potius magis, multo magis, ob res gestas, ob historiam, ob res quas fecit et gessit. Bene? Estne hoc clarum et perspicuum? Ita vero, ita vero, ita est ut dicis, Grahama. Ita est ut dicis, bene animadvertis. Estne hoc clarum et perspicuum? Omnia intellegimus, et bene quidem? Bene. Pergamus hodie. Fortasse ecce. Est sententia satis longa, o ignoscatis. Aha, bene. Id etiam dicere haud piget, quod idem illi quos supra nominavi litteris mandaverint Scipionem hunc Africanum solitavisse noctis extremo priusquam di lucularet in Capitolium venditare, ac iubere aperire cellam Iovis atque ibi solum diu demorari quasi consultantem de re publica cum Iove, aedimosque eius templi saepe esse demiratos, quod solum id temporis in Capitolium ingredientem canes semper in alios saevientes neque latrarent eum neque incurrerent. Bene, sententia satis longa, sed hoc dicam. Bene, ergo id etiam dicere haud piget. Et haud est alius modus scribendi haud, haud, ergo nullo modo, non, minime. Id etiam dicere minime piget, ergo hoc dicere valde oportet. Oportet nos hoc dicere, non piget, oportet, decet, fas est, debemus. Bene, non piget hoc dicere. Quid? Quid non piget dicere? Quod idem illi, ignoscatis. Bene, quod idem est neutri generis idem, ergo non idem, sed idem. Idem illi, quos supra nominavi, id est Gaius Oppius et Iulius Hyginus et alii historici qui de, quid, Publii Scipionis vita olim conscripserint litterisque mandaverint, illi litteris mandaverint, ergo tradiderunt, illi scripserunt. Quid scripserunt? Scripserunt Scipionem hunc Africanum, bene, Scipionem nostrum, solitavisse. Hoc vocabulum est rarissimum in litteris Latinis, sed etiam pulcherrimum. Solitavisse est forma frequentativa. Est forma frequentativa vocabuli soleo, solere. Ergo quid solemus facere? Bene, ego mane soleo electo surgere, balneum petere, me lavare, omnia cetera talia facere. Hoc soleo agere. Solito etiam libros Latinos legere, solito etiam Latine loqui, id est multum soleo, multum soleo, saepe soleo, saepe, solito, solito, solitare, solitavi. Ergo Scipionem hunc Africanum solitavisse, iterum iterumque, etiam atqui etiam, identidem, ille solebat. Noctis extremo. Noctis extremo. Et quid significat noctis extremo? Significat fortasse non media nocte, sed, bene, sicut hora tertia nostra. Ergo post mediam noctem, quam nos dicimus, et ante tempus matutinum, ergo fortasse apud nos hora, nescio, secunda, hora tertia nostra ratione, neque ratione Romana. Ergo noctis extremo significat ultima pars noctis. Nondum est mane, nondum sol oritur, sed extremo, ultima pars, ultima parte noctis, ille solitabat hoc facere, priusquam dilucularet. Diluculare significat diluculum fieri. Quid est diluculum? Diluculum est illud tempus ante tempus matutinum, ante mane, quo lux videri incipit. Nonne omnes, sodales, habemus multae partes diei? Incipiamus a mane, ergo habemus tempus matutinum mane, et mane sol oritur. Dein habemus meridiem, meridies. Meridie sol medio in caelo est. Meridies. Et sane tota res est dies. Post tempus matutinum est dies. Dein habemus meridies. Post meridiem habemus vesperam. Et dein habemus crepusculum. Crepusculum. Crepusculum est cum sol occidere coepit, occidere incipit, et luna surgere, oriri incipit. Et post hoc, post crepusculum est nox. Et dein habemus media nox et noctis in extremo, et ante ortum solis, antequam sol oritur, est diluculum. Diluculum est lux parva, quae videtur ante tempus matutinum, ante ortum solis, ante solis ortum. Ergo noctis extremo priusquam, antequam dilucularet, antequam diluculum fieret. In Capitolium, sane collem Capitolium, ubi situm sit templum, ubi sita sit aedes Iovis Capitolini, Iovis Optimi Maximi, ibi templum Iovis Optimi Maxime conditum est. Ille in Capitolium collem ventitare, id est iterum iterumque venire. Iterum iterumque venire est ventitare, ventito ventitare, iterum iterumque venire. Ergo ille solitavisset ventitare, ergo valde saepe, valde saepe, non solet ventitare, non solitat venire, sed solitat ventitare, valde saepe. Et solitavisse ventitare in Capitolium ac, et, iubere, imperare, iubere cellam Iovis, et sane cellam Iovis est pars templi in qua statua, in qua signum Iovis adest, et ille iubebat, ille iussit cellam aperiri, non claudi, sed aperiri, atque ibi solum, non cum aliis hominibus, sed solum, diu longum tempus demorari. Demorari est morari, est spectare, est manere, non se movere, sed in uno loco haerere, adesse, quasi consultantem de re publica cum Iove. Id est ille videbatur aliis colloqui cum Iove ipso de re publica, consulere, consultare Iovem. Heus Iuppiter, bene, quid censes tu de hoc cive, de hoc consule, de hoc proelio, de hisce rebus? Iuppiter, mihi feras, quaeso responsum tuum. Ille ventitabat, solitabat ventitare, frequentare atque consultare Iovem de re publica. Aeditumosque, et hoc vocabulum est vade iucundum. Aeditumos, quod est interdum aedituus, scribam, aeditumus, quod interdum scribitur aedituus, est homo qui custodit aedes, vel aedem potius, et aedes, sic, aedes est templum. Ergo aeditumus custodet, nam est vocabulum compositum ex aedi et tueor, tueor, tueri, tutus sum. Ergo aeditumus, aedituus tuetur, custodit, sic, aedem, aedem Iovis. Ergo illi aeditumi, aeditui, eius templi, eius aedis, saepe esse demiratos. Demiratos significat admiratos. Valde admiratos. Quod solum id temporis, nullum aliud temporis, sed solum id temporis in Capitolium eum ingredientem, illum intrantem, canes, qui semper in alios saeviebat. Quid significat saevire in aliquem? Significat violentiam ferre in aliquem. Significat rem pravam malamque facere in aliquem, contra aliquem. Ergo hi canes sunt saevissimi, et homines ingredientes latrant et incurrunt. Latrare sane est bau bau facere. Et incurrere est quasi aggredi, impetum facere, incurrere in eum. Et hi canes eum ingredientem viderunt, hi canes saevissimi neque eum latrabant, neque eum incurrebant. Sic. Ergo, bene, noster Scipio Africanus sic adprobabatur non solum ob res gestas suas, verum etiam ob animalia, ab animalibus ille est probatus. Quod est bonum. Ego multum fido opinionibus animalium. Bene. O sodales, haec fuit sententia longa. Estne clara? Estne perspicua? Estne perspicuum id quod facimus? Estne perspicuum? Clara, gaudeo, gaudeo. Sodales ceteri, estne perspicuum quod dicimus, estne perspicuum quod legimus? Omnia plus minus intellegimus. Bene. Bene. Sodales, pro dolor, sunt alia hic quas legere volo, sed hodie non possum. Hodie non possum. Nam mihi cubitum eundum est. Cras debeo collegas ferre in Bostoniam, ut urbem lustremus. Bene, sed gratias vobis summas ago, et proxima vice ad finem ducemus hanc rem. Fortasse antequam finem faciamus, rem vobis legam usque illuc. Bene, iterum legam omnia quae iam legimus. Sic. Admiranda quaedam ex annalibus, bene, fortasse sic legam, bene. Admiranda quaedam ex annalibus sumpta de Publio Africano Superiore. Quod de Olympiade, Philippi regis uxore, Alexandri matre, in historia Graeca scriptum est, id de Publii quoque Scipionis matre, qui prior Africanus appellatus est, memoriae datum est. Nam et Gaius Oppius et Iulius Hyginus aliique, qui de vita et rebus Africani scripserunt, matrem eius sterilem existimatam tradunt, Publium quoque Scipionem, cum quo nupta erat, liberos desperavisse. Bene. Ignoscatis. Postea in cubiculo atque in lecto mulieris, cum absente marito cubans sola condormisset, visum repente esse iuxta eum cubare ingentem anguem, eumque his qui viderant territis acclamantibus elapsum invenire non quisse. Id ipsum Publium Scipionem ad haruspices retulisse, eos sacrificio facto respondisse fore ut liberi gignerentur, neque multis diebus, postquam ille anguis in lecto visus est, mulierem coepisse concepti fetus signa atque sensum pati. Exinde mense 10 peperisse natumque esse hunc Publium Africanum, qui Hannibalem et Carthaginienses in Africa bello Poenico secundo vicit. Sed, ignoscatis. Sed et eum impendium magis ex rebus gestis quam ex illo ostento virum esse virtutis divinae creditum est. Id etiam dicere haud piget, quod idem illi, quos supra nominavi, litteris mandaverint Scipionem hunc Africanum solitavisse noctis extremo priusquam dilocularet in Capitolium ventitare, ac iubere aperiri cellam Iovis, atque ibi solum diu demorari quasi consultantem de re publica cum Iove, aeditumosque eius templi saepe esse demiratos, quod solum id temporis in Capitolium ingredientem canes semper in alios saevientes neque latrarent eum neque incurrerent. Bene. So, sodales, gratias summas tibi ago pro participatione vestra, id est gratias vobis summas ago, quod huc venistis ad mecum hodie legendum. Proxima vice hunc locum ad finem ducemus, ad finem ducemus et finem legemus. Est quidem tragicum, sed ut dixi, iterum agemus, sine cura sis. Gaudio hoc iucundum erat tibi, Graehama, et gratias tibi ago, gratias vobis omnibus ago, Graehama, Pleniusa, Jao, The Roman Crow, Nolan Bouvier, fortasse non bene dico, Brandon, vobis omnibus summas gratias ago, et omnes ceteri qui non scripsistis sed nihilominus adfuistis, maximas vobis gratias ago. Curate vos, ut in proximum interim